Sattusime oma kaameratega peale Võru spordikeskuses toimuvale tennise treeningturniirile, kus osales ka rõugelane Tauno. Kuigi enamus teab Taunot kui jalgpallurit, siis on ta ka mitmekordne maakonna meister tennises. Nii, Tauno Kikas, järjekordne võit tenniseplatsil saavutatud. Kuidas läks tänane turniir ja üldse finaalmäng? No, finaal oli juba väga hästi, sest ma tundsin ennast kindlalt. No, probleem on selles, et ma ei ole jälle nüüd neli kuud üldse rekkest puutunud enne. No, et jälle alagruppiturniiril oli väga ebakindel tunne, sest ei ole selle katte karjunud, ei ole nagu mänginud. Ei ole mänginud selle tatami peale. Aga nüüd mängult edasi juba tundsin kindlalt. Nüüd finaalis oli juba väga hea. No, et kokkuvõttes no, oli see hea klubi sisene turniir lihtsalt. Et see ei ole niisama, et sai natukene jälle mängida, no, oma hobiga tegeleda. Kus üldse sinu tennise pisik pärit on? Aga juba, just vanasti juba seal oli, kui oli see asfaltkattega oli seal, tennise väljak oli ja Raju Toomas seal hooldas seda ja ikka suviti seal oma vennaga käis mängimas kõik, aga eks ma ka siis seal olin juures ja üritasin taguda seal vastu seina. Et ma arvan, eks põhivärk oli seal õhtul ikka vastu telliskivi seina, tagusid seal ja pimedani välja ja sealt see tunnetus tuli, no, siis ma üldse ei mänginud mingi 10 aastat absoluutselt ja siis tänane finaali vastaan just, et Timo nagu oli üks turniir, oli Sillasport Cup oli kunagi, oli seal Roissaare platsil ja siis oli üks mängija ei saanud tulla, no, ja see kutsus mind, et ma ütlesin, et ma kunagi mängisin ja tulingi mängima siis ja kohe läks esimene turniir, läks kohe väga hästi, no, et saingi esimene turniir kohe võitsin, kui on 10 aastat ei olnud üldse mängidki, no, ja oligi, no, siis kõik imestasid ka värki, siis ma otsin ise ka, et täitsa huvitav. Ja veel toda olen siis nii stabiilselt nii mänginud jälle, et kui suvel on nagu nüüd võistlusi rohkem, et mõtlen, et ma trenni nagu ei jõua teha, aga nagu endal treenikud on ka õhtuti on kõik, noh, ja siis teised, kellega trenni teha, need töötavad nagu päeval ja siis ise õhtul trennisse, siis nagu trenni korralikult teha ei saa, noh. Aga kui turniirid ikka tulevad ja siis alati ikka mängime, et meil on selline hea seltskond ka koos, et käime, on meil selline väljakujunenud klubi juba, noh, ja on aastalõputurniirid ja kevadturniirid on ja paarismänguturniirid ja et väga selline lahe, midagi teistsugust vahepeal jalgpallil. Kus kohas tavaliselt tennist mängitakse Võrumaal? Kas Rõuges Kauski saab mängida Rõuge vallas? Ma ei teagi. Kurgjärvel on tegelikult, Kurgjärve hordibaasi on mingi kvaliteediga. Ma ei ole kunagi mängida. Ma näinud, et seal on mingi kvaliteediga katted. No. Aga muidu ei, Tamula rannas on nüüd väga korralikult. See on just ilmastikule kindlalt. Just, et meie ilmastiku vaadates, no, nagu on seal siis kõva kattega, kus et pool tundi saab vihma peal, toda saab juba jälle mängida. No. Roissaarel on ka platsid, Siljal on ka tegelikult platsid, aga seal on väga kapriissed ilmad suhtes, kui vihm tuleb peale, siis seal ei saa mängida 2-3 päeva järjest. No. Et meil on jah, muidu saviliivad ja Tamulal, tänu selle Tamula tennisväljakutel, kahel tennisväljakul on see tenniselu käima läinud selles mõttes Võrusse. Mõtlen, meil oli klubi liikmed, algus oli 7 tükki, no. Nüüd on neid naisiga juurde tulnud juba ja nüüd on koos naistega on juba 26 klubi liiget on meil ja kasvab järjest klubi.